tongo. BJP thanai je bungba sai tin aro mokha. Ang ta social media ko haya sakto. Nwng bo kwlangwi busmui nang khe tubri. Nwng khoro tubri BJP no hanai ni sati ang siya. Na CPM hanai ni sati no ang siya. Ar pho rajniti o jonogon se mwtai. Amo panda no ekjon protinidhi wngye nini elaka o daitto tongo nini. Kaham hayani amo panda o unnoti khe panda nini daitto se abo jaga o. Aro maya jebabe opoprochar ain thako cholemo ang bek thake ninda janaio. I condemn it strongly, ang abono chaya. Ang chaya. Aro bai tini bo Tipra Motha wngya nang bwskang ang kok saya tongo. Ar bwskang bo ang sanai. Ma bai ano BJP thani, ake thani abo khe ta hindi ang chaya abo de mana kopi ta sari. Ami takhurang khurang bono samsio tini. Bo tini Purbo Mal, Pochim Dulma bai, Purbo Dulma bisini. Bo keha chini Tiprasani bazar token. Ro jaga bo ani MDC fund bai ang muha khemaya, chini MDC fund to rang bangya. Ang chwng Tipra Motha phai paimani yaguo se 2023 o se chwng MDC Constituency Development Fund ya for the first time in the history of 40 years. 40 bosor kamani bisio, Sixth Schedule 40 bosor kamani bisio, Tipra Motha phai paimani yaguo se, 2023 o se chwng poila MDC Development Fund ye chwng ain pass khelao ta khorang khorang. Abo soni bagwi ye, jonogonni bagwi no chwng abo ain pass khema chwng lalaio. Chini ulo yaguo, Motha ya, moha motha tal achuk je party o phaito. O abo chwng ain pass khe khunamo, abo no borok bo, abo je protinidhi rok bo, abo no, abo bill pass khe mano laiye jonogonni hamkrai khe mai to.